أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Mufis Arkani. Aziya dase añí duiya tinnán hotá loiyaré onorár muúntu házir óiyi. Foila cúrur mazé hoiyúm de añárár freedom fighter ARSA ziín asé, alhamdulillah, fottí ek din dase Allar rastar mazé zong gorédde héçe, Arkanor mazé Yohúdi, Kiristan, Nasara ókkol loiyaré, Buddhist ókkol loiyaré zong gorédde héçe dase fottí ek din kamiyab ódde onorá dekór. Te ar hokkán hotá hoiyúm de dase Bormar mazé dase, Arkanor mazé dase, mani 2021 lóti 2025 foijjonto hodún manúic moijjé de híyanor babote kessú hotá hoiyúm. Uggúa international committee torfóttun hoiyé, híyan dase añí onoráre hoiyúm. Te dase Arkanor mazé dase 7065 zon foijjonto Arkanor mazé 2021 lóti manúic moijjé. Te héçe dase beci issá Arkanor musolmanoré gona giyé. Kiyólla añárár musolman kiyólla héçe beci, toi añárár koumoré dase ítara manúic buli mone no goré, manúic buli no tháre de híyanolla dase añárár koum beci óiye de. Te hás gorí dase añárálla matoiyane de híyanolla buli beci óiye de. Ar kessú hotá hoiyúm de dase Arkanor mazé ehón sobse beci fight gorédde musolmanor partir bútore añárár ARSA, Arakan Salvation Army, alhamdulillah. Tará dase Mog bái ókkolore fottí din, dinottú dine marat asé, tará loiyaré zong gorar mazé asé, fottí din kamiyab ór mazé asé. Toi dase añárár hálot dase, añárár hotá dase ekkán uán no dekí, tará maribó, añára saiyó táikkum, híin dekíyaré kúci goríyum, héndilla no. Zen tará marer, taráre añáráttun zane dile muhábbot gorá foribó, Allar hañsé dua gorá foribó. Thiañ loi fari, dhemake fari, ze todhilla goríyaré añára modot goríbolla cesta gorí fari, hé todhilla gorí añárattú taráre modot gorá foribó. Hotá buijjó niya? Te hás gorí dase Arkanor mazé ehón foijjonto beca beci añárar maa boinain Mog Bormar sorkaror Mog bagir zulumor mazé asé. Te híinoré dase Allaye zeno zulumottú uddár gorí de, añárattú fottek zonottú dua gorá foribó Allar hañsé. Te hás gorí dase Bangladecóttun kessú maa boinain, añárar kessú Arkan decór mozlum maa boinain dase Malaysia aibólla buli hoiyaré bodor mazé uçíbolla giyé de héçe, Bangladecór mazé dalal ókkole murar mazé golai diyé de héçe, kessú kessú maa boinain beca beci Rohingya musolman faa giyé de héndilla zana giyé. Te hás gorí dase onorá maa boinain Arkan decór Bangladecór mazé ziín mozlum refugee boniyaré asó, ítarar hotá hoiyúm, Malaysiar mazé onorá aibólla cesta goijjó. Malaysia zendilla ahásan buzor, zendilla cóhoc buzor, héndilla cóhoc no, beci kothin. Te hás gorí dase añí uggúa onorár cúñço báiyor hotágan fúniyaré onorá Malaysia faille rasta híba no aibá, ar zodi añárar koumottú de oinno rasta nái, kintu zodi faro de óile sobor goríba, Allaré saiyaré sobor gorí félaiba, ze honó ekkán mitha fela foredde óile Allaré saiyaré mithaibá. Te hás gorí dase añárar maa boinain beci beporda zargói, híinoré bekkúnore Allaye beporda táibolla toufik douk. Te Arkanor mazé dase Mog bagiriyaré military leres zoriya Arkanor mazé añárar maa boinain beca beci aij foijjonto zulumor mazé asé. Te híin dase kiyólla asé de héen óile añárar koumor bútore hodún beca beci group ókkol asé, híin ettefak no ónor zoriya. Te alhamdulillah añárar koumor bútore eén uggúa mujahed group Allaye niyalai diyé, sóhi group, maa boinaindor bodola loibo group, din Islam kayem goríbolla dase ham goré de héndilla group, híba dase Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame zendilla naki goijjíl héndilla zong ókkol gorér, ehón sóhi sóhi gorí aré Mog bagi híballa aré. Te hás gorí dase añárar ducmon dase dinuwa, ziba Mog bagi ehón Mog koum asé híbayo, Borma koum híbayo, ziín sorkar asé híino. Te añárattún fottí ekzonottú Arkanor mazé ziín manúic asé híinottú báfi saá foribó de, ítara de añárar ducmon, ítara añáráre honódin añárar hók no dibó. Te añárar murubbi ókkole hodún hotá hoó, te tó hoór honódin miçá no. Te añárattún dase murubbi ókkolor hotá híin kessú kessú lowa foribó, kessú kessú mana foribó. Te ziíne Mog bagiré sáñt dódde asé híine buzíyaré sintiyaré onorá zanoré basaibólla sáñt dódde añára becók hoi fari. Ar kessúne zani fúni baade dase dalali goródde asé, dalali Allar waste bondo goró. Ziín sorkar asé, sorkare yó añárar mosjid madarasa ókkol tará furai diyé de onorá fottí ekzone deikkó. Te hás gorí tará ehóno añárálla afon no. Te onorá faro de óile fottí zone mujahedolla dua goríba, taráre support goríba, ar koumor bútore zetodilla group asé bekkúne añára taráre onuród goríyum, añárar koumolla sóhi sóhi ham goríba buli.